Жених зашел, забрал. Зэгоджэ зэгом изын ахаху здэщытмэ добро къатхъэмэ хъутмэ нысэцӏыкӏу къащэ. ما شاء الله. هذا خنوص نسمت لقوجه بشاق قزون شامي خرجك تعلق الشامي قاعد تعلق الشامي شو بخطسكو كده وتش. Так, вот это вот. У нас точно не соответствует сейчас, мы же у нас точно не получим сейчас, Машалла. Унагъо шъутшӏыщт, лъэбгъу ежъугъэжьагъ. Алахьым шъуинасып кӏахьэу, шъузыфаер къыжъудэхъу. Шъуинахьыжъэу, шъуянэ-шъуятэхэу шъуиӏэмэ, шэнэу къышъухэлъхьамэ, гъэсэнэу къышъухэлъхьамэ, жъугъэшъыпкъэжьын амал шъуиӏэу, шъуедэӏу шъуфэхъужьынышъ, шъуинасып кӏахьэу, шъугу зэфэбыныгъэ илъ зэпытынэу сышъолъэӏу. Амин. Машаллах. Ауампэ. Машаллах, гъогу кӏахь шъузытехьэ непэмджэ, шъугъогу бэрчэтэу, шъунасыпышӏоу, шъузэгурыӏо зэпытэу, самое главное, шъуянэ-шъуятэ шъуашъхьагъ итэу, шъухъяр алъэгъу зэпытэу. Уипчъэ къыуашъом къэс хъяры щэхъу къемыкӏуалӏэу, зыцкъэми умыгъэгумэкӏэу, нэбзаджэкӏэ цӏыф къышъохъопсэн амал имыӏэу. Нэбзаджэкӏэ къышъоплъэм къыгъэзэжьэу, ыдыжь къэкӏожьэу шъо хъяры щэхъу къышъомыкӏуалӏэу шъузэдэтхъэ зэпытынэу. Джэнэтыр янэшым ишъхьэгъусэ гущыӏэ къедэӏот, Сусанна бабцэ схэмыхъуагъ. Хъунэу сыдэущтмэ тыкъыодэӏу, внимательно тыжъугъэдаӏу. Лъэшэу дэгъоу музыкӏымэ зэхахызэ къашъуӏо. Непэ шъузэдэхэ цӏыкӏум фэдэу шъудэхэ зэпытыгъ, шъугу зэфэфабэм фэдэу зэфэфабэу. Непэ шӏо зэкӏэшъудзи, унагъо ежъугъэжьагъэу, унэгъо дахэу, унэгъо кӏахьэу хъунэу. Кӏо, узэрыкӏэм, уздакӏом тэм лъэпэ мафэр иогъат, насып шӏуогъу. Шъузэфэсакъ, шӏу шъузэрэлъэгъу, дахэу шъузэщтым фэдэу шъущыт. Адыгэ машаллахьа лъэныкъомкӏэ шъукъэмыщт а кӏалэм иӏофшӏэнхэр дэгъоу гъэцэкӏэ тыжьи фэсакъы тыжьи шъукъэмыщт кӏалэ кӏэлэ дышъ. Так что шъуипхъу цӏыкӏу тефагъ сэӏо. Так, дружокэмэ подружкэ гущыӏэ къятэгъаӏошъ, кӏалэ къэзыщэм ышыпхъу цӏыкӏу гущыӏэ цӏыкӏу дахэ къетэӏошъ, игъогу маф сыхьатмэ гъогу цӏыкӏу дахэ техьэ. Тыдэмыкӏызэ кӏо кӏалэ кӏэлъэкӏэу ӏэгум орэд зытӏущыгъо макъэ кӏодэтагъэкӏи тыкӏотыгъащ. Хъутмэ дружокым тедэӏу. Псауныгъэ пытэ шъуӏоу, шъузэгугъоу, шъузэдахэу, шъуздэжьэу къыжъудэхъоу, шъуизмэ бэ яджэгъу шъучӏэтэу, къобын-зэбынышъу хъуни илъэсишъэ зэдэжъугъэшӏэнэу сышъолъэӏу. Амин. Оры хъярэ зыхъярэ машаллахьа непэ хъунэу сыдэущтмэ къэуӏушъ. Мурат Джэнэт непэ унагъом цӏэ гъогум шъутехьащ, псауныгъэ пытэ шъуӏоу, шъубэгъашӏэу, шъуиунагъо шъудахэу, шъукъызхэкӏыгъи, шъукъыздэхьагъи, псауныгъэ пытэ яӏэу. Шъуизхэр, тизхэр жъугъэлъэпӏэн амал иӏэу бэрэ ажал шъутхэтынэу сыфэлъаӏо. Зэгоджэ зэгом гущыӏэ къыӏонэу фае сыдэу щыта? Нысэм ылъэныкъоджы кӏалэ къэзыщэм къакӏо шыпхъу цӏыкӏу. Аня, о кӏалэхэр хъунэу сыдэущтмэ зы бокал цӏыкӏу. Аня, шкӏуати. О нысэм тащтэу фыщтэу хъу. Невестка, машаллах. Кӏо тшӏэ тшӏоигъо шӏа. Тэдаӏо. Ты мне очень дорога, я очень рада, вам повезло. Нас шъушъукъунэу сышъуфэлъаӏо, шъукъызэгурыӏо зэпытынэу, гъогу занкӏэм шъурыкӏо зэпытэу, шъуянэ-шъуятэхэмэ къыжъудеӏэхэу, шъуишъуагот зэпытэу, кӏэлэцӏыкӏу къышъуфэхъутхэ, псауныгъэ пытэ шъуиӏэу, главное понимание и шъузэрэлъэгъоу, шъузэдеусэ зэпытынэу зэкӏэ къыжъудэхъу. Амин. Зэкӏоджы бокалхэр шъукъытета, так что шышъхьэ. Переливайте, арытазгу. Только кишмэнзи. Так, на счет раз, два, три! Поехали!